Si Hanum Bacarawi. Assalamualaikum warga Betawi. Apa kabar? Jumpa lagi dengan Aye Rojali. Rojali, Bang Jali, ondel-ondel mere yang paling kece di Video Unik Channel. Teng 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 teng. Nah, gimana ya kemarin ngajinya? Mantep kan? Sekarang kita ngaji lagi yang mantep-mantep lagi nih. Huruf baru, ilmu baru. Oke? Tapi sebelumnya kita baca doa dulu biar ngajinya makin afdol. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Ya udah yuk, kita lanjut ngaji. Oke, yang kemarin itu namanya da, sampingnya namanya adalah za. Za, sekali lagi za. Za, ingetin kalau sampingnya da, sampingnya lagi za. Terus di bawahnya kita lanjut da, a, za. Da, a, za. Oke, lanjut kho, da, za, kho, da, za. Bawahnya ada a, h, da, a, h, da. Oke, sampingnya ja, h, za, ja, h, za. Di bawahnya bentar, kho, ta, da, kho, ta, da. Oke, di bawahnya lanjut, sampingnya deng sa, a, za, sa, a, za. Oke, ja, ha, kho, ja, ha, kho. Sebelahnya sekali lagi kho, ja, ha, kho. Oke, za, ba, ha, za, ba, ha. Di bawahnya ha, da, sa, ha, da, sa. Sampingnya a, kho, za, a, kho, za. Oke, dikit lagi. Da, a, za, da, a, za. Sebelahnya kho, da, kho, da, za, kho, da, za. Terakhir nih. Aduh, ribet. A, ba, da, sa, ja, ha, kho, da, za. Sekali lagi biar lengkap. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, za. Oke, kelar dah. Alhamdulillahirabbil alamin. Gimana ngajinya? Asik kan? Udah berapa huruf dah tuh yang udah kita pelajarin bareng di Video Unik Channel. Nah, di sini udah banyak banget kan huruf yang kita pelajarin. Jangan lupa nih teman-teman, nggak cuma dipelajarin tapi diamalin biar ilmunya bermanfaat. Oke coy. Nah, di sini Aye Jali ondel-ondel mere yang paling kece pamit dan undur diri dulu biar bisa istirahat lagi, biar besok kita bisa ngaji lagi. Oke, cukup sekian dari Aye, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.